Wait lang. Sulat mo, vertical. Vertical? Ayusin mo. Horizontal. Wala pa nga eh. Right slant. Punsan? Diyan? Saan? Dito, right slant. Ano naman yan? Laki. Ayok na nga. No! Ulitin mo, huwag mong pagsamahin yung vertical tsaka horizontal. Dito sa taas, vertical. Vertical muna, vertical, mamaya horizontal. Vertical. Horizontal. Ba't magkasama? Ba yan eh. Slant. Right slant. Yan. Left slant. Ang laki naman ng sulat mo. Left slant. Yung ganito pero maliit lang. Right curve. Saan? Hindi mo na alam yung right curve tsaka left curve. Ayan. Over, under.